Hello ripengrang, nisoenggipa pilak ka·sagimin ripengrangko ia kan·dikgipa video-na rimchaksoa aro angni nama sikaniko na·simang sakantinan on·chenga, sakantinan salam. Ripengrang, ia video an·ching Jisu Kristoni bilsi 1000-na sason ka·ani gimin dingtang dingtang skianirangko skie ra·angen. Beben uamangni skianirangko iano detail-e skie ra·atna man·jawa. Maina uamangni bebe ra·anirangko tale skigenchim ong·ode, namen video ro·begen. Uamangni bebe ra·ani ja·pang ja·dil mangmangko uina gitasan iano kan·dike skianiko dakanggen. Ia Jisu Kristoni bilsi 1000-na sason ka·ani gimin skianira uni gnigipa re·bapilanio nangchapgipa topic ong·a. Ia video an·ching rokombri Jisu Kristoni bilsi 1000-na sason ka·ani gimin skianirangko skie ra·angen. Post-tribulational premillennialism. Mitam seanirang ong·ode iako historic premillennialism ineba sea. Uamangni skianirang ba bebe ra·anirangko talbate ma·sina gita ia ka·mao mesokenggipa noksaoniko an·ching skie ra·angna. Ian na·simang skanggipa nikatenga jakasichipak chisolko mesokaniko. Uan Jisu Kristoni an·chingna sichakaniko iano mesokenga. Uni ja·manode ian church age-ko na·simang nikatenga. Uan mondolini chasongko mesokenga. Chong·motan ia mondolini chasongara Jisu Kristoni an·chingna sichake siaoni chakatenba salgichi bildoangani ja·mano ia mondolini chasongara a·bachenga ine iano mesokenga. Da·alo an·ching ia mondolini chasongon janggi tangenga. Ia mondolini chasongkon Gisik Rongtalgipani chasong ba ka·sachakani chasong ineba agana. Uni ja·manode ian joljol na·simang tribulation ine seako nikatenga. Ian dal·begipa a·riksanalaaniko mesokenga. Uamangni bebe ra·ani gitade mondolini chasong bon·ani baktapan ia dal·begipa a·riksanalani re·baenga ine uamangara bebe ra·a. Uamangni skiani gitade mondoliko siksik rimdochengani dongja. Jisu Kristoko bebe ra·gipa aro bebe ra·gijagipa jemangan ua chasongona kingking janggi tangkilengachim, uamang sakantian ia Great Tribulation-o ba dal·gipa a·riksanalanio bakko man·pagen ine uamangara skia. Uni ja·manode ian kosakchi nikatenga na·simang second coming ba first resurrection ine seaniko. Uamangni bebe ra·ani gitade, jensalo ia Great Tribulation bon·gen, uni baktapan Jisu a·gilsakona bil aro rasong chabee re·bagen ine bebe ra·a. Aro ianon first resurrection-ko mesokenga. Chong·motan Jisu Kristoko bebe ra·e sianggipa manderang iano chakatpilaniko man·gen ine uamang skia. Uni ja·manode ia na·simang ka·mao nikatenga millennium ine seako. Ian Jisu Kristoni bilsi 1000-na sason ka·aniko mesokenga. Uamangni bebe ra·ani gitade Jisu Kristoni a·gilsakona bil aro rasong chabee re·bapilani ja·mano ia bilsi 1000-na sason ka·anira a·bachenggen ine iano mesokani ong·enga. Aro ia bilsi 1000-na sason ka·anio Jisu an·tangan a·gilsako dongpae manderangko sason ka·gen. Aro ia sason ka·miting somaio Saitanko bilsi 1000-na kagen, jekon an·ching Parape odhai 21-oni pod 3-ona poraia. Ia Millennium Kingdom ba bilsi 1000-na sason ka·ani chasong bon·ahaon ia kosakchipak na·simang nikatenga, White Throne ine seako. Uan dal·gipa bokgipa singhasonni mikkango bon·kamgipa bichar ka·aniko mesokenga, aro unode second resurrection ine seako nikatenga. Chong·motan ia bichalonade Jisu Kristoko bebe ra·e sianggiparangsan ong·ja, pilak Jisu Kristoko bebe ra·gija sianggiparangba siaoni chakatpilgen ine uamangara bebe ra·a. Chong·motan bon·kamgipa bichalna sakantian chakatpilaniko man·gen. Uni ja·manode uan ka·mao na·simang nikatenga eternity ine seako, uan jingjotko miksongenga. Chong·motan Jisu Kristoni bichal ka·ani ja·manode uan jingjot ong·aigenok. Bebe ra·giparangde salgichi re·anggen, aro bebe ra·gijagiparangde uan gimaaniona ba norokonina re·anggen ine uamang bebe ra·a. Minggipin ba gnigipa skianira amillennialism. Uamangni bebe ra·anikoba ba skianirangko talbate ma·sina gita ka·mao mesokenggimin noksaoniko an·ching skie ra·angna. Ian na·simang jakasichi skanggipa nikatenga chisolko mesokaniko. Uan Jisu Kristoni an·chingna sichakaniko mesokenga. Uni ja·manode na·simang ia jangchio nikatenga, Millennium, the Church Age, Tribulation ine seaniko. Uamangni bebe ra·anira da·sio an·chingni skie ra·bagipaonide namen dingtanga. Uamangni bebe ra·ani gitade, mikkangchi Jisu Kristoni gnigipa re·bapilani ja·mano bilsi 1000-na sason ka·ani dongjawaha ine uamangde bebe ra·a. Uamangni skiani gitade, ia na·simang nikatenga chisolni sambaonin ia green-chi salgipako ba tangsekchi salgipako nikatenga. Uni kosako millennium ine seako na·simang nikatenga. Chong·motan ia Jisu Kristoni bilsi 1000-na sason ka·aniara Jisu Kristoni sienba chakatpile salgichi bildoangani ja·manonin a·bachengengani uamangde bebe ra·a. Chong·motan mondolini chasongonin ia bilsi 1000-na sason ka·aniara a·bachengenjok ine uamangde bebe ra·a. Ia mondolini chasongon jeon da·alo an·ching janggi tangenga, ia chasongon an·chingan da·o ia bilsi 1000-ni sasonko ga·dapenga ine uamangde bebe ra·a. Uamangni skiani gitara, da·alo Jisu Kristo an·ching baksa dongjagenchim ong·oba, uni rongtalgipa gisik an·ching mondolio kam ka·enga, uan da·alo an·chingko sason ka·enga ine uamangara bebe ra·a. Uni ja·manode jangchio na·simang church age-ko nikatenga, chong·motan ian apsan somaion, bilsi 1000-na sason ka·ani somaion ia mondolini chasongba ong·enga ine uamangara bebe ra·a. Uni ja·manode ia ka·mao na·simang tribulation ine seako nikatenga. Uamangni bebe ra·ani gita, jensalo ia bilsi 1000-na sason ka·ani bon·gen, ba mondolini chasong bon·gen, unon ia dal·begipa aro·sanalani ba Great Tribulation a·bachenggen ine uamanga skiskaa. Uamangba mondoliko sriksrik rimdoaniko bebe ra·ja. Ia Great Tribulation-ni ja·manose kosakchi na·simang nikatenga Second Coming of Christ and Final Judgment ine seaniko. Chong·motan ia Great Tribulation bon·ahon Jisu Kristoni gnigipa bil aro rasong cha·bee re·baani ong·gen ine uamang skia. Aro ia Jisu Kristoni gnigipa re·bapilani ja·manode uan da·si aganbagimin gita bilsi 1000-na sason ka·ani dongjawaha, uan joljol final judgment ba bon·kamgipa bichal ong·aigenok. Dal·gipa bokgipa singhasonni mikkango bichal ka·aigenok. Uni ja·mande uan eternity ba norok ba salgi ong·aigenok. Chong·motan bebe ra·giparangde uan salgichi iano man·genok. Bebe ra·gijagiparangde norokchi ba ianggen ba saknaanio donggen ine uamangara skiskaa. Minggipin ba gittamgipa skianiara post-millennialism. Uamangni bebe ra·ani ba skianirangkoba talbate ma·sina gita an·ching ia ka·mao mesokenggipa noksaonikon skie ra·anggen. Uan na·simang da·oba skanggipa nikatenga chisolko. Uan Jisu Kristoni sichakaniko miksongenga. Uni ja·mande uan the church age, mondolini chasong, jeon da·alo an·ching janggi tangenga. Uni ja·mande Great Tribulation-ko na·simang nikatenga, dal·gipa aro·sanalani ong·gen ine uamanga bebe ra·a. Uni ja·manode ian millennium-ko mesokenga. Uamangni bebe ra·anio mingsa dingtanganiara ia Great Tribulation bon·ahon, chong·motan dal·begipa aro·sanalani bon·ahon, ia millennium ba Jisu Kristoni bilsi 1000-na sason ka·aniara a·bachenggen ine bebe ra·a. Uamangni skiani gitade, Jisu Kristoni gnigipa a·gilsakona re·bapilna skangan ia bilsi 1000-na sason ka·aniara a·bachenggenok ine uamangara skia. Maikai Jisu Kristoni gnigipa re·bapilna skang uni sasonara a·bachenggen ine saobarang jajanaba donga. Uamangni skiani gitade, ia Great Tribulation-o sason ka·gipa Saitan ba Diabolko bilsi 1000-na kagen ine an·chingna Sastro agana, Parape·a odhai 20 pod 1-oni pod 3-ona. Uamangni skiani gitade, ia millennium-ni chasongo Saitanko kagen aro Isolni gisik manderango kam ka·gen ine uamangara skia. Uamangni bebe ra·ani gitade ia millennium ba bilsi 1000-na sason ka·ani somaiode Jisu an·tang manchade mikkang chongchong a·gilsakko sason ka·jawa. Indiba Isolni rongtalgipa gisiksa manderango kam ka·gen, aro Isolni rongtalgipa gisiksa manderangko sason ka·gen ine uamangara skia. Uamangni skiani gitade, ia millennium-ni chasongo ba bilsi 1000-na sason ka·anio Saitanko kaahani gimin ua sasono saksa sakgipinko cha·bokani, mitchiani, so·otani, mikbuani aro saksa sakgipinni kosako chakatanirang dongjawaha ine uamangara skia. Ia millennium-ni chasongo manderang Isolko olakkina ka·oksibatgen, Isolni kattarangna okkribatgen, Isolko uamang de·mitele rasong on·gen ine uamangara skia. Beben Jisu an·tangde ia bilsi 1000-na sason ka·anio dongjawa, indiba uni gisik manderango sason ka·gen ine uamangara skiska. Chong·motan post-millennialism-ko skigiparang ian dake skia. Uni ja·manosa na·simang ia kosakchi nikatenga Second Coming of Christ and Final Judgment ine seaniko. Da·si aganbagimin gita, Bilsi 1000-na sason ka·ani ja·manosa Jisu Kristo bil aro rasong chabi a·gilsakona re·bagen aro manderangko bichal ka·gen ine uamang ra skia. Uni ja·manode uan bichalni ja·manode uan jingjot ong·aigenok uamangni bebe ra·ani gitaba. Chong·motan Jisu Kristoko man·giparangni salgiona re·anggen, Jisu Kristoko bebe ra·gijagiparangde uan gimaaniona re·anggen ine uamangara skia. Minggipin ba brigipa skianiara dispensational premillennialism. Ia skianiara kosako skibagimin minggittam skianirangonide aditan dingtangani donga. Uamangni skianirang ba bebe ra·anirangkoba talbate ma·sina gita an·ching ia ka·mao mesokenggipa noksaoniko niangna. Ianoni na·simang chisolko mesokna skang Old Testament-ni seaniko nikatenga. Uan Jisu Kristoni Israelrang baksa kam ka·aniko mesokenga, ba Niam Gitchamni chasongko mesokenga. Uni ja·manode ian chisolko nikatenga, uan Jisu Kristoni an·chingna sichakaniko mesokenga. Uni ja·manode the church age ine seaniko mesokenga. Uan mondolini chasongko mesokenga, jeon da·alo an·ching janggi tangenga. Uni ja·manode ian mingsa, uamangni skianioni namen dingtanggipara, ia kosakchi na·simang nikatenga, rapture of church ine seaniko. Chong·motan ian mondoliko srik srik rimdoaniko miksongenga. Uamangni skiani gitade, je manderangan Jisu Kristoko bebe ra·achim, an·tangni ka·tongo jokatgipa ine Kristoko ra·chakachim, ua manderang mamung dakeba dal·begipa a·rikchanalaniko ba Great Tribulation-ko chagrongjawa ine uamang bebe ra·a. Dal·begipa a·rikchanalani ong·na skangan, chong·motan Great Tribulation ong·na skangan, Jisu aramona re·baenba an·tangni manderangko srik srik rimdoanggen ine uamang bebe ra·a. Uni ja·manode na·simang ia ka·machipak the tribulation ine seaniko nikatenga, ian dal·begipa a·rikchanalaniko miksongenga. Chong·motan uamangni bebe ra·ani gitade, mondoliko rimdoangni ja·manosa, chong·motan bebe ra·giparangko Jisu Kristoko Gitel ine ra·chake jokatako man·gimin manderangko srik srik rimdoangni ja·manosa, ia dal·begipa a·rikchanalani ba Great Tribulation ong·gen ine uamangara bebe ra·a. Aro ia na·simang bracket-o 7 years ine seako nikatenga. Chong·motan ia dal·begipa a·rikchanalaniara bilsi 7-na ong·gen ine uamang bebe ra·a. Uni ja·manode na·simang ia kosakchi nikatenga, Return of Christ ine seako. Ian Jisu Kristoni bil aro rasong chabi re·baaniko miksongenga. Uamangni bebe ra·ani gitade, Jisu Kristo skanggipa changna, rapture-o aramona re·bae manderangko rimdoanggen. Chong·motan jekon rapture ine aganachim, mondoliko srik srik rimdoanggen. Uni ja·mano, ia Great Tribulation-ni ja·manosa Jisu Kristoara bil aro rasong chabi a·gilsakona re·bapilgen ine uamang bebe ra·a. Uni ja·manosa the millennial kingdom ine seako na·simang nikatenga. Ian 1000 bilsina Jisu Kristoni sason ka·aniko mesokenga. Chong·motan uamangni bebe ra·ani gitade Jisu Kristoni gnigipa re·bapilani ja·manosa ia bilsi 1000-ni sason a·bachenggen aro ia bilsi 1000-na sason ka·anio Jisu Kristo an·tangan a·gilsako donge manderangko sason ka·gen. Uni ja·manode ia kosakchi na·simang nikatenga Great White Throne ine seako, ian Jisu Kristoni bon·kamgipa bichal ka·aniko mesokenga. Uni ja·manode ia na·simang ka·machi nikatenga New Heaven and New Earth ine seaniko. Chong·motan Jisu Kristoni bon·kamgipa bichalni ja·manode uan eternity ong·aigenok ianoba, da·si kosako skibagiminrang gita, uan bebe ra·giparangde salgiona re·angna gita man·gen, aro bebe ra·gijagiparangde gimaaniona ba norokona re·angna gita nanggen ine uamang skia. Ripengrang, ia video na·simang Jisu Kristoni bilsi 1000-na sason ka·ani gimin rokombri skianirangko skie ra·angaha. Uarangoni na·ara badiako ong·nipata ba ia rokombri skianirangko na·a bebe ra·jama, uarangko comment-o uiatna gita man·gen. Ba na·simangni chanchianirangkoba, ba na·simangni ma·sianirangkoba na·simang comment-o share ka·na gita man·gen. Iarangsan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela.